My people, wahala don finally burst out. Whoa! They say the thing never finish for ground though. Na seven e dey. This is the fifth one. I don't know what is going on anymore. I don't know whether make start stop o, whether make she continue. I don't know anymore. Wetin I know for the matter be say it's getting worse and brutal every day. Now, the Baba came o. As they dey dig today o, again. Una remember that Baba wey don stay there for 70 years? When he talk say he see them with red cloths. The Yoruba Baba don dey live for Ajah for a very long time. Na there they born am, na there for born the children, great grandchildren. He come this morning again. He said he never finish because one of the occultist members dey hospital because of the thing wey they wan perform, wey they wan take go pastor, he come revive back to them. That one is still on the ground. That matter never still finish. So the man come tell am say, we dey pray and we dey do some things that anything wey e dey for that ground, na they get the land, they know how they take dey kill juju. I no even know say that you can even kill juju without digging it out or bury. He say na pastors na dey dig and dey bury. Dem go kill am, your charm. If you like, you put charm for body, you come meet them. He said they get their way wey they take dey kill the charm. I said, ah, I never see that kind one before. He said, yes. He was telling me, I told you I will protect and guide you. You are a good person. We never hear trouble for your body one day. And the man say something again wey dey surprise me. He said na that woman na be the head from the Marine Kingdom. Say na the woman initiated you. He come dey tell me say, but he still blame you. He say because if he still comot, but he choose to stay because the power don enter his head. But as they talk say they wan take your pikin, he supposed to say no, stand his ground. And he said that is not the end, that they are coming again. That May has to be very careful. He said the battle is not over yet, but they are fighting her. Now, May is not fighting you and May alone, he's fighting the occultist member as well. Because them no want that thing to be dig out. And May is insisting to dig it out. And as they dey dig am, the ekwensu dey get sick. Yo, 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 they get sick. They dey restless. They are not comfortable with it. Because when one of the occultist member talk say this matter na don pass, be careful. They say he confess everything wey Juju Ekwensu tell am before they go dig that thing for there. Juju the gold digger, come o. You just leave your house with your husband for Onitsha to Lagos. Enter court because of me. Because of husband. Because of man. Her husband. You left your own. You wan kpai and kpai her children because of her own husband. The friend say, when her friend or occultist member talk say, the time wey Juju Ekwensu come, carry the complaint of May, say some of them disagree o. You know say when you be occultist member, you go bring report of somebody come. Dem remember una support you to fight the person. Say dem dey fight for each other. That's what actually happened. So Judy Ekwensu brought May picture and the children, and the member is fighting for Judy Ekwensu. She surprised now wey that one confess now. That one say he wan comot o. He no mind make him kpai. He know say Judy Ekwensu go kpai. He say he no wan be the member anymore. Hey! Wey God start his work, fire go enter their temple. Dem really talk am for Bible say our enemy, confusion go enter their body. Yo, Judy Ekwensu, May, you don dey put confusion for their body o. Judy Austin cannot believe that one of their member now dey pull out. He come dey talk say he no wan dey involved again for the matter, that is no longer comfortable with it. Hey! How things dey happen for life. May Edochie, na so you carry grace. So members are fighting themselves now because of you. They don't want to belong again because of you. He wan comot for cult all because of you. Ah, my people, matter tie wrapper. E tie wrapper. E tie wrapper. May Edochie enemies, they are fighting themselves. Since they start digging, they discover the fourth one, discover the fifth one. And they are digging. Now the rest people are fighting themselves. Because that one say they tell am say leave her alone. No be all head you dey kpai. Some go bring problem here. Especially those ones that know God. That this woman know God o. Leave this one alone o. They say Judy Ekwensu say lie lie. Lie lie, he no go fit leave May alone. That she must see May go down before she go rest. They say as a woman dey confess, people wey dey dey carry her say, what? So this kind thing still dey happen. So people can be this wicked to their fellow human beings. If you ask Judy Ekwensu now say, wetin you, May do am? Okay, wetin you even do am? Let's forget May. Why did you choose you? Why you tie am for Marie Kingdom? Wetin he do? Why him? A very big question to answer. Why did you choose him? Hey! This is what they call arụ. Abomination. It dey happen right in our face. Juju Ekwensu, the gold digger, is from the Marie Kingdom. She belong to secret society. She also belong to Kpeans. And anywhere they go now, she dey worry May Edochie. Na her hand they dey see. She doesn't want to let go. They say she vow say she must put May and her children for ground before she go rest. Hey! Now fire dey enter her body. And members don dey confess. You know say their power is finished. They are powerless. They are powerless. Let confusion enter their body. Let them be confessing. My people, wahala dey. I go see una for my next video. Share this video. E pass me.